Assalamu alaikum warahmatullah. Malaysiar parliamentor mazé yar bútore ar ki ki toskara ókkol solér, yíanor babote kissú kissú maincé añáttu fusár goijjé. Toi Malaysiar parliamentor mazé 13 tarík Julai, yáni gelde haliya cómbar din kissú refuji ókkolor babote toskara ókkol solér, zeçé Malaysiar Terengganu hoóde state yíanor parliament member uggwar torfóttu héndilla refuji ókkolor babote Malaysiar parliamentor mazé gelde haliya toskara ókkol goijjé dé héçe. Zeçé Malaysiar zennúa deputy prime minister asé, yáni Malaysiar ehónor thaimor mazé dui lombor prime minister hísabe ham zari gorér dé, zibar nam óilde Datuk Seri Zahid Hamidi, ibar torfóttu Malaysiar parliamentor mazé refuji ókkolor babote gelde haliya 13 taríkor mazé héndilla suwala sali ókkol solér dé thaimor mazé hoiyé dé, hoóde Malaysiar mazé hoóde 2026-or Epril macóttu lóti hoóde to koriban 2,19,000 foijjonto refuji ókkolore Malaysiar UNHCR torfóttu héndilla register goijjé dé record asé héen hoiyaré híbar torfóttu hoiyé. Zeçé héndilla 2,19,000 refujir mazé héndilla Bormar, Pakistan, Yaman, Siriya, héndilla oinno oinno dec ókkolor asé, zeçé bútore 60-tán foijjonto decór manúic héndilla Malaysiar UNHCR torfóttu héndilla register goijjé bóli gelde haliya 13 tarík Julair mazé Malaysiar deputy prime minister or torfóttu Malaysiar parliamentor mazé hoiyé. Zeçé aró híbar torfóttu hoiyé dé, Malaysiar UNHCR torfóttu 2,19,000 maincóre register goijjé dé héçe Malaysiar honó dóronor héndilla department goillá nái héen hoiyaré híbar torfóttu zahir goijjé. Ziyánor mani óilde 2,19,000 manúic ziín Malaysiar UNHCR torfóttu register goijjé, iín Malaysiar UNHCR e hálika goijjé dé, zeçé Malaysiar honó dóronor hókumot register goijjé dé héçe goillá nái héen hoiyaré Malaysiar deputy prime minister or torfóttu gelde haliya zahir goijjé. Zeçé aró híbar torfóttu hoiyé dé, 2,19,000 manúic register goijjé dé yáttu aró bicí manúic tákit fare héen hoiyaré híbar torfóttu hoiyé. Kiyólla héen hoilé Malaysiar hókumote zane dé, Malaysiar mazé UNHCR under e register goijjé dé, yáttu aró bicí manúic héndilla register no goré dé héndilla manúic asé dé híanolla bóliyaré gelde haliya Malaysiar deputy prime minister or torfóttu hoiyé dé, Malaysiar mazé register goijjé dé yáttu aró bicí manúic héndilla ar register goijjá tákit fare héen hoiyaré híbar torfóttu zahir goijjé. Zeçé aró híbar torfóttu hoiyé dé, 2,19,000 manúic ziín register goijjé, eçé maiyafuain hodún, morotfuain hodún, héndilla gura morotfuain hodún, gura maiyafuain hodún, iín foijjonto ekkuare zahir gorí hoiyé. Zeçé dhoóñr morotfuain óilde 1,00,184 zon, zeçé dhoóñr maiyafuain óilde 50,474 zon, zeçé gura morotfuain óilde 35,345 zon, zeçé gura maiyafuain óilde 33,469 zon bóli Malaysiar deputy prime minister Datuk Seri Zahid Hamidir torfóttu gelde haliya 13 tarík Julair mazé Malaysiar parliamentor mazé hoiyé. Montor híbar torfóttu refuji ókkolor babote hondilla hondilla Malaysiar hókumottu goríbo dé mumkin zeére yíanor babote honó kissú no hoó. Zeçé Malaysiar parliamentor mazé ehónor thaimor mazé fottí din fottí din dhoilla bodhilla refuji ókkolor babote toskara ókkol solér. Etolla bóliyaré Malaysiar hókumottu refuji ókkololla bóliyaré honó ekkán decision lobo dé yían mumkin dahá zar. Zodi cé añára Malaysiat así hoilé hámaka Malaysiar law mozin mani sola foribó. Ziyán añáráre ejazot diyé híyan gorá foribó, ejazot no diyé híyan no gorá foribó. Kiyólla héen hoilé zodi cé añára ehón honó ekkán hórafi gorír héen hoilé oinno decótte goré dé hín social media no aiyé, añára Rohingya ókkole goré dé hín taratori to taratori social media mazé aiyé. Etolla bóliyaré Malaysiar mazé honó ekkán goríbar age añára beggúnottu báfon sa, ar Malaysiar law mozin maniyaré solon sa. Malaysiar mazé ehón de asé, aijja dui dinor age ítara parliamentor mazé de asé ehón zibá Anwar Ibrahimor team asé, party asé. Te íbaye de asé ehón hotá ekkán tuillé. Ódin añára hoilam de hotá yían eriya. Ki buli hoilé, zibá niki parliamentor mazé hotá tuillé íba óiye de, tará hoitó sádde ki, Rohingya UNHCR card asé de ítara, ziín niki refugee status asé, hítarare hámaká de asé mani ham horos gorí farar dóilla, Malaysiar mazé legal hísabe ham gorí farar dóilla ítara honó ekkán modot goríbolla buli hotá tuillé íba parliamentor mazé. Toi ehón hotá óiye de bicí bák de asé majority de asé zibá Anwaror party asé, hítara de asé bála hotá hoór Rohingyar babote. Zibá niki minority opposition party asé Anwaror, 10% maincé de asé mani Rohingyar babote mani ulla cida gorér. Iín honó kissú no óibo. Kiyólla no óibo hoilé Rohingyare de asé beca beci de asé Malaysia government de asé modot goríbolla kéyal. Añárar insán, añárar manúic de asé, kissú manúic hóraf ónor zoriya, hásilot bála no ónor zoriya de asé, mani duk fadduwa. Mane, toi hotá óilde ki buli hoilé ehón zibá niki Malaysia government asé, parliament or mori diya. Toi ítara faisala ekkán loibo, beci deri nai. Biyaggún de asé kissú manúic héçe ham horos gorí hái faribó, resettlement zetodin niki repatriation no Arkanor more. Toi ar kissú manúic de asé third country, mane resettlement goríbo, ítara hama goríbo. Toi tuáñrattún de asé báfa foredde ki hoilé, tuáñrattún respect gora foribó public, public horedde, Malaysia government ore. Kiyólla ítara añárar Rohingyare beci bála nozor, bála kéyal tarattún. Doktor Mahathir Mohamad húda gotá hailla Rohingyar babote kissú hoi dahái. Te en hoilé añárattú de asé, ehón de asé beci manúic de asé ham gorí farar dóilla endilla ekkán tara hamar rasta gorí dibo. Añí Amerikattú hoidde hotá. Zene añára aiccí de de asé ehón 2003 more aiccí de. Amerikar more. 23 bosór óiye. Zene añára age honódin hotá no hoi. Zene, Facebook, Facebook video añára honódin upload goijjí de nai. Ya hoi dahái diya. Kiyólla America government o eriyó de asé economy bade inflation óiye. Hár duniya kuna kuna beggúla mosibot. Malaysia government o de asé, te ere de asé foreigner ókkol beci. Ene beci bad de asé, ere Mogó asé, Bormai asé Malaysia more. Hítara sóbi óiye de, hítara sokol óiye de, hítara de asé Molai sóbi. Hítara de asé, hítarare beci bad de asé despair. Zene, zibá niki, parliament or mazé ze hotá ín tuler ehón, hámaha honó ekkán faisala de asé Rohingyar babote óibo. Ítarattú modot goríbolla beci kéyal. Zene, tuáñra cúndor gorí táko, ulla sida no goijjó. Ere kiya activist bóle, kiyór activist goródde tuáñra? Amerikat asé, oriya asé, activist, Rohingya activist bóle. Social media, YouTube, e hóbor hoódde me golti hotá, me tuáñra. Buijjó né? Zibá OIC asé duniyar more, 47 country OIC hoódde ibá, hé? Cooperation zibá asé, ibá añára Rohingyar babote special tara ham gorér. ICJ, ICC more, international, ziín niki field more tara ham gorí zar, buijjó né? Toi tuáñra ere activist fectivist ín gal no maijjó, bekar, bekar gal no maijjó. Buijjó né? Ki Rohingya, tuáñra hon Rohingya óiye de? Hé? Rohingya no, Bangali no. Bama Muslim, Rakhine Muslim buli hoi, citizenship dile loi fela foribo Arkanor more. Buijjó né? Toi beci short to the point, beci lamba hotá hoito mon nai. Bacca more hoidde. Tuáñra ulla sida hóbor ókkol social mediat activist gal no maijjó, buijjó né? Rohingya añára mamra fatti killa cokto. Beci bad asé añára ikká. Buijjó né? Bangladecót aiccí de asé, Rohingya asé Arkanor more. Añára honódin hotá no hoi. Yad asé matidde gal, gale hotá hoiddiya. Sár meye hoi aiccúm. Doóñr doóñr ham goríbar kiyal asé. Tuáñra activist, kiyór activist goródde? Beggún de asé tuáñra corruption ókkol beggún. Goríye gorér OIC. Zibá niki 47 country ítara ham gorér, ICJ, ICC. Ze zedún musolmanor dec ókkol, ya, prime minister ókkol asé, hítara abas den no ni hítara. Ítara abas dille Rohingyar babote. Mani, incállah gorí, beci deri nai, ham ói zaibói. Toi ham koros gorí ham hái fara foribó, malai ókkolottún buza foribó. UNHCR ottún buza foribó. Zedún Rohingya asé ín beggún. Mane, Malaysia ma asé, Saudi Arab asé, Bangladecót asé, endilla India, Indonesia, beggún asé. Mane international beggún asé añárar manúic. America ma asé, America ma asé de ítara. Mani resettlement de, mani soon as possible. Hámaha tuáñra de asé decór more, Arkanor more zagói farar dóilla kucíc gorí, incállah zagói faribá. Repatriation óibo, honó eddin de asé hámaha ICJ faisala yíanore, mani óibo de yían beci acá gorá za. Assalamu alaikum.